Hello, ka dawt le hna nan dam ṭha maw? Tlawmpal te van chimh le ruah kan duhmi hna cu Laitlang atu lio kan thawngpang chiat ruangah thawkki tete nan i cawk cio i a ṭha tuk. Asinain cu thawkki kha number a tlawm tuk caah cu thawkki na chimmi bia kha midang nih an rak ngaih khawh dih. Cucaah khan thawkki na ngeihmi khi a herh bangmi chimhnak le kaa khat nih te chimhnak lawng rak hmang. Na chungkhar family a konglam chimnak le midang kong chimnak ah rak hmang lo ding ah a ṭha tuk hringhran. Macun raldoh kong tete bantuk chim lonak ah a ṭha. A ruang cu ralhrang zong nih an kan theih. Mipi zong nih an kan theih. Khuakhat le khuakhat langlatpi zong kan i tlaih dih nan i chawnh kan theih dih cah khan thawkki na hman tikah ralrin tein zei he dah mipi theih a ṭha theih lo a ṭha timi kha na chungkhar kong bia kha chim awk si chim awk si lo timi te khi na theih ko buah vun i ruat deuh law a thei lomi kan um sual ah ralrin tein rak hmang hna usih tiah vun sawm kan duhmi na si. Tampi ka lawm.